Okay, so hari ni kita masuk pre-lab. Okay, kita masuk eksperimen, pre-lab eksperimen yang kedua. Okay, tajuk dia adalah sound wave. Okay, so nanti bila awak balik sini kita akan buat eksperimen berkaitan dengan sound wave lah. Okay, at the end of this lesson, students should be able to determine the speed of sound yeah, okay, speed of sound using a resonance tube. Okay, so itu dia punya learning outcome lah, ataupun objektif kita punya eksperimen kali ni. Kita nak tengok, okay, kita nak cari speed of sound, speed of sound. Okay, so macam mana cara dia? Kita tengoklah pre-lab ni apa yang dia kata. So untuk introduction, ditanya how stationary wave is formed. Okay, how stationary wave is formed. Okay, sebelum saya bagi tahu macam mana stationary wave is formed, okay, saya nak bagi tahu dulu. Okay, kita kena tahu yang wave ni ada dua jenis. Okay, wave ni kita ada dua jenis. Okay, yang pertama sekali progressive. Okay, progressive wave, dan satu lagi stationary wave ataupun standing wave. Okay, dalam chapter 2 nanti, okay, kita akan belajar tentang ini progressive wave ni. Walaupun tajuk dia mechanical wave, so mechanical wave adalah salah satu progressive wave lah. Alright, so ada dua jenis, progressive dan stationary. Apa beza di antara dua ni? Progressive ni maksudnya wave itu bergerak. Okay, wave itu bergerak. Kita nampak wave tu, pergerakan wave tersebut lah. Okay, contoh paling senang sekali, ombak dekat pantai. Kita nampak ombak tu datang ke arah kita kan, ke arah pantai. So kita nampak pergerakan ombak tu, dia punya wave tu, kita boleh nampak dia bergerak. Okay, dan jadi dia punya shape tu, ataupun dia punya wave tu, okay, kalau dilukis dalam bentuk graf ataupun apa tu, visually, kita akan nampak wave ni macam tu. Okay, dan untuk stationary, kita akan nampak wave itu tidak bergerak lah. Tapi sebenarnya dia bergerak. Dia bergerak. Tapi kita nampak dia macam tak bergerak. Dan dia punya bentuk dia adalah macam tu. Okay. Kita akan nampak wave tu berbentuk seperti itulah. Okay, stationary wave. Okay. So, soalan dia, how stationary wave is formed? So, basically, okay, stationary wave is produced by interference of the incident and reflected wave. Okay, so stationary wave is produced by interference of the incident and reflected wave. Okay, incident wave ni adalah wave yang datang. Okay, reflected wave tu adalah wave yang dipantulkan lah. Contohnya, saya ada satu wave, satu wave dia datang dari sini, dia sampai ke apa tu, satu permukaan. Okay, satu permukaan.
wave ini dipantul, terpantul. Okay. Okay, so ini wave yang datang ke permukaan itu ada kita panggil incident. Kemudian dia akan reflect. Okay, dia akan pantul dan pantulan itu macam itulah lebih kurang. Okay. Jadi terhasillah standing wave. Okay. Ataupun kita guna skala yang berbeza untuk incident macam tu. Lepas tu bila dia terpantul, saya gunakan hijau. Dia terhasilnya stationary. Okay. So kalau dalam eksperimen kalau masuk DP kosong, bukan DP sekarang kita DP. Kalau kita masuk SP 025, kita boleh ada satu eksperimen yang menggunakan string, dan kita boleh nampak lah string tu bila kita vibrate kan, kita boleh nampak bentuk wave yang seperti ini lah. Okay, stationary wave. Tapi untuk kita punya syllabus, dia tak ada eksperimen yang berkaitan dengan string lah. Kita guna sound saja. Okay. Kemudian, what is meant by resonance? Okay, what is meant by resonance soalan dia. Okay, so apa kaitan stationary wave dengan resonance? Okay, resonance ni hanya boleh terhasil bila ada dua wave lah. Resonance terhasil bila ada dua wave yang bergabung, which is stationary wave lah. So resonance ni tak semestinya berlaku lah. Okay, dia hanya berlaku apabila, saya tulis kat sini what is meant by resonance, the natural frequency of the air in the tube could be matched to the natural, no, to the frequency saja. Okay, to the sound of the sound speaker. Okay, so sebenarnya kita punya eksperimen ni, okay, dia berkaitan, kita ada sound speaker. Okay, kalau kita tengok, saya tunjuk sikit dia punya eksperimen. Okay, so ini dia punya setup. Ini dia punya setup. So kita ada speaker di sini. So, kita ada speaker. So apa yang berlaku, speaker ni dia akan keluarkan sound lah. Dia akan keluarkan sound. So dia sampai dekat sini, dia sampai dekat apa tu kita panggil permukaan air ni. Ini adalah air column. Okay, so apabila dia sampai dekat sini, dia punya apa tu, sound wave tu dia akan reflect. Okay, dia akan reflect. Dan sekiranya frekuensi dekat sini sama dengan frekuensi dekat sini, akan terhasilnya resonant. Okay, ini adalah frekuensi, kan? Apabila frekuensi air kat dalam ni sama dengan frekuensi speaker, akan terhasilnya resonant. Dan resonant akan berlaku pada, kalau kita tengok dekat sini, akan berlaku dekat antinode. Di mana antinode ni adalah apabila maximum amplitude maximum amplitude speaker match dengan maximum amplitude of air tu. Okay. Okey, jadi apabila berlakunya resonance, apa yang kita boleh nampak ataupun apa yang kita boleh dengar, bila dia berlaku resonance,
akan ada bunyi yang kuat lah. Akan ada bunyi yang kuat. Kita boleh observe dia daripada bunyi yang kuat daripada biasa. Tu maksudnya apa? Maksudnya dia punya natural frequency of air dalam tube tu dia dah sama dengan frequency of the sound speaker lah yang kita gunakan. Okay, sketch stationary waveform in the tube and label the notes N and antinote for the first three condition of resonance. Okay, yang ini kita boleh refer lab manual. Okay, kita boleh refer lab manual. Okay, yang ini. Okay, yang ini. Okay, dia tak semestinya terjadi dekat satu keadaan saja. Okay, dia sama ada macam ini. Yang pertama, yang kedua, ataupun yang ketiga. So, kita punya resonance tu boleh berlaku dekat apabila kita punya air column adalah di sini ataupun di sini lah. Tapi selalunya dalam eksperimen, kita hanya gunakan yang A sahaja. Okay, kita akan observe bila dia berlaku dekat yang first. First apa kita panggil lah? Wave lah. Okay, we restrict our observation to the quarter wave. Sebab apa? Sebab kita tak tahu. Kita tak tahu sampai mana dia punya had tu. Okay, so kita akan observe daripada atas. Okay, kita akan start kita punya ni. Okay, so ini kita punya setup. Okay, so air ni dalam ni ada air. Okay, ada air sirap dalamnya, colored water. Kemudian kita akan mula daripada air itu penuh. Itu kita akan kurang sampai kita dapat dengar satu bunyi yang kuat. So bila kita dengar satu bunyi yang kuat, itu maksudnya resonance dah terjadi lah. Dah ada resonance. Okay, dan kita punya hujung ni adalah antinote of the stationary wave tersebut. Okay. Okay, so first three condition tu yang tadi tu gambar 3 saya tunjuk tu. Okay, 4. How does the end correction occurs? Okay, tak apa saya tulis dulu. Okay, the end correction occurs as the result of vibration of air particle at the end of the resonance tube. Okay, so apa yang dimaksudkan the end correction occurs as the result of the vibration of air particle at the end of the resonance tube. Maksudnya apa? Maksudnya kita tengok balik gambar. Okay, bila kita buat benda ni, okay, kita nak hasil dia dekat hujung ni antinote lah. Kita nak kat hujung ni antinote lah. Okay, antinote. So maksudnya macam tu. Okay. Alright. So antinote ni berlaku, okay, dia akan berlaku di antara speaker dan hujung resonance tube daripada sini sampai ke sini lah. Okay. Okay, tetapi masalah dia, kita punya pembaris, kita akan ukur daripada sini, daripada hujung resonance tube ni sampai sini saja. Okay, jadi selalunya dia akan ada kita panggil end correction. Okay, di mana kita akan ambil dia punya ni lah, error sedikit lah.
Okey, sepatutnya dia akan berlaku dekat sini. Kita tak boleh letak speaker ni betul-betul dekat sini. Okay, kalau speaker tu kita letak betul-betul dekat air column ni, okey, kita tak dengar bunyi lah. Tak dengar bunyi. So, kita letak atas sikit. So, bila kita letak atas sikit, masalah dia, dia punya bunyi adalah terhasil di antara hand correction ni. So, kita kena ambil kira dia punya hand correction. Itu sebab tu kita panggil hand correction. Sebab dia ada sedikit error correction di situ. Okay. So, itulah penjelasan macam mana adanya hand correction. Okay, sebab dia punya vibration of particle tu bukannya betul-betul di kawasan ataupun betul-betul di garisan ujung resonance tube tu, tapi dia adalah di antara sound speaker, hand speaker dan juga end of tube. Macam tu lah. Ni speaker, ni tube tu. Okay, ni tube. So, benda tu berlaku dekat sini, di antara tu. Okay, so dia akan ada correction sedikit. Okay, what is standard value for the speed of sound wave? Sound wave, dia bukanlah fix. Nilai sound wave bukan fix. Okay, dia ada formula dia. Di mana formula dia is V equal to 331.5 plus 0.6 T. So, di mana T di sini adalah temperature. Jadi, speed of sound wave adalah berbeza mengikut plus minus lah. Mengikut temperature lah. Okay, kalau tempat tempat sejuk dia perlahan sikit, kalau tempat panas dia laju. Okay, cuma untuk eksperimen kita kali ini, kita akan ambil room temperature lah. Okay, which is 27 dan kita akan dapat 347.7 meter per second. Okay, so nanti hasil kita nanti speed kita akan kita compare dengan kita panggil standard value dah, which is 347.7 meter per second. Okay, number 6. Kita dah masuk cara-cara kita nak buat eksperimen. So, how to identify the position of the resonance occur in the tube? Yang ini kita boleh rujuk dia punya procedure. Okay, set the frequency of the signal generated at 600 Hz. Hold the loudspeaker near the open end of the tube. Adjust the length of air column. Ini cara dia. Adjust the length of air column inside the resonance tube until resonance occur, which is marked by the increase in sound level. Okay, so inilah dia punya prosedur yang menunjukkan cara macam mana kita nak identify the position of the resonance. Okay, kita akan adjust kita punya air column sampai kita dengar increase in sound. Okay, ataupun saya tulislah dalam bentuk ayat dia. Okay, adjust the length of air column inside the resonance tube until the highest pitch of the sound is detected. Okay, jadi nanti kita akan adjust kita punya air column. Cara nak adjust dia adalah kita naik turunkan kita punya air tu lah. Okay, kita tengok dekat sini dia ada air. Okay, plastik botol ni. So, bila kita turunkan dia, column yang ni pun dia akan turun. Water level kat sini pun dia akan turun. Kalau kita naikkan dia, yang ni pun dia akan naik juga. So, kita adjust sampai kita dengar bunyi yang kuat. Okay, bunyi pitchy lah. Okay, pitch yang paling kuat sekali itu kita panggil sebagai resonance. Dan bila kita dapat bunyi tu, dia akan stopkan kita punya water level dan kita akan ukur air column. Kita akan ukur air column.
Okay. Okay, so manipulative variable dalam eksperimen ini adalah frekuensi. Kita akan pelbagaikan frekuensi. Okay, frekuensi apa? Frekuensi of the sound lah. Frekuensi of the speaker tu. Dan juga responding dia adalah length of the air column. Okay. Okay, construct the table to record the values, related values for the experiment. So dalam table kita mesti ada manipulative dengan responding variable, which is the primary data of this experiment. Okay, frequency unit dia hertz. Dan length unit dia adalah sentimeter. Okay, kemudian dalam table juga kita perlukan letak kita punya secondary data untuk melengkapkan graf kita, untuk melengkapkan kita punya data, iaitu kita perlu ambil 1/f. Okay, kenapa 1/f? Sebab graf kita nanti adalah graf L against 1/f. Itu sebab kita punya data perlu ada 1/f. Okay, so mana dapat L against 1/f ni? Okay, yang ini kita dapat daripada sini ya. Kita punya equation lah, daripada teori ya. Okay, so theoretically kita ada equation L equal to V/4 1/f minus C. So equation ini adalah equation yang kita kita panggil kita dapat daripada sini. Okay, so daripada sini macam mana kita nak dapat equation ni? Ini adalah cara dia, Ini pun awak akan belajar bila awak masuk SP025 nanti. Okay. So jadi tak naklah explain sekarang sebab nanti awak mungkin kurang faham lah. So apa yang penting dekat sini, ini equation ni saja. So inilah equation yang akan kita gunakan untuk kita dapatkan nilai velocity of sound. Okay, so kalau kita tengok dekat sini, ini adalah equation linear equation. So L equal to V/4 1/f minus C. So kalau kita compare dengan kita compare dengan linear equation, so boleh nampaklah di situ L sama dengan Y kita adalah L, X kita adalah 1/f, dan gradient kita bersamaan dengan V/4, dan kita punya Y intercept adalah N correction. Ini intercept. C ni bukan Y intercept, ini Y intercept lah, tapi C ni adalah stand for N correction. Jadi itulah cara macam mana kita nak dapatkan nilai di sini ya. How to determine the value of V. Kita dapat daripada gradient. Dan C N correction sama dengan Y intercept of graph. So kalau kita tengok equation tadi, kita boleh expect yang kita punya graph adalah seperti ini ya. Dia mesti intercept dekat negatif lah. Ini L, ini 1/f. So basically itu sahaja kita punya eksperimen. Kita buat cari tukar frekuensi, lepas tu kita cari dia punya length of the air column bila bunyi yang paling kuat keluar. Kemudian kita plot graph. So dah dapat graph, kita cari dia punya gradient. Dapat gradient, kita boleh kira dia punya velocity of sound, speed of sound. Kemudian daripada Y intercept kita boleh dapat nilai N correction.
And correction ni pun kita boleh tahu dia punya standard value. Okay, standard value dia, bila awak buat eksperimen tu, awak ukur awak punya and correction. Okay, daripada speaker sampai to the mouth of resonance tube tu. Okay, list down the precaution of the experiment. Okay, so precaution ni penting. So, kena tahulah. Okay, supaya awak tidak ulang kesilapan ini. Awak tak buat kesilapan ni, the water level. Should be carefully observed. Okay, as it is the position the highest pitch is observed. So ini penting lah. Okay, penting lah untuk kita tahu di mana bunyi yang paling kuat sekali. Okay, memang susah. Dia memerlukan banyak telinga tu sebab kita perlukan kerjasama dalam buat eksperimen. Okay, kadang-kadang orang kata ini yang paling kuat, kadang-kadang bunyi ni yang paling kuat. Okay, so tengoklah di mana. Okay, yang kedua, kita kena make sure the resonance tube exactly in vertical position. Okay. Okay, yang kedua, mesti dalam vertical. Tak boleh sengit. Kalau sengit kita punya speaker macam tu, lepas tu dia sengit, nanti punya wave tu pelik. Dia sampai sini, dia reflect ke sini pula. Lepas tu jadi macam tu. Dia tak boleh lah. Tak boleh pastikan kita punya tube tu vertical. Dan yang terakhir sekali, ni dia the open end of resonance tube should be uniform. Ataupun uniform tu maksudnya not broken lah. Okay. In order to obtain accurate value of and correction. Okay, jadi itulah dia pilihan untuk eksperimen